Pok Eda bilang katanya Babab tuh orangnya baik banget. Babab tulus, ikhlas kalau ngebantu orang. Buktinya kayak gini aja. Padahal kondisi kita lagi susah, tapi Babab tetap mau minjemin uang ke orang. Ya iya tuh. Emang Babab orangnya baik dari dulu juga. Babab. Gak usah sombong dulu. Mendingan Babab pikirin gimana caranya cari uang buat benerin genteng. Ya, baru juga senang sebentar. Udah galau. Yeyen, kalau ngecek stok barangnya udah selesai, Yeyen boleh pulang. Bang Pandu, sekarang kita bisa ke warung bakso dulu nggak? Bener nih. Iya. Bang Pandu teh nggak bisa. Bisa banget. Malahan Bang Pandu tahu tempat bakso yang enak di sini. Ayo. Yaudah tuh yuk. Ya. Udah, Yen? Udah. Babab udah ada kabar dari si Aldi itu? Belum. Ibu marah sama Babab. Enggak. Terus kenapa tuh ngela napas? Bibi cuma bingung aja. Bingung soal uang. Insya Allah nanti juga diganti. Babab juga udah lebih giat ngojeknya. Bukan itu, Bab. Bibi tuh bingung kalau sampai nanti malam hujan terus bocor lagi, kita gimana? Gimana ya? Babab gak kepikiran ya? Bukan gak kepikiran. Justru ini Babab lagi mikir, toh. Jangan lama-lama dong, Bab. Udah, Bab. Sabar atuh, toh. Ya belum. Ah, Babab lama. Ya sabar, Anto. Mikir itu kan perlu proses. Emangnya Anto punya ide apa? Ada. Apa? Iya, ada beneran. Iya, apa idenya? Tidur di luar aja di sini nih. Iya juga ya. Iya, Tok. Kamu kok pinter banget sih bisa kepikiran begitu? Iya dong, kan Anto pintar. Anto. Enggak. Bapak mau nanya, kenapa Anto tiba-tiba kepikiran tidur di sini? Tuh bisa nonton TV sampai pagi. Ternyata ada udang di balik bakwan, Tok. Hah? Nggak tahu kan? Nggak kepikiran kan? Baba. Mas. Ya. Baksonya 2 ya? Oke. Makan sini? Enggak, dibungkus. Iya, tunggu sebentar. Ya. Oh, dibungkus? Iya. Baksonya kan buat Anto sama Mbak Yuli. Buat kita enggak? Kita. Bang Pandu mau makan bakso. Oh. Ya udah tuh beli aja. Ya, tapi enggak. Apa? Nggak apa-apa. Ih, Anto mau kemana? Kok? Ini masuk ah. Hei, masuk. Anto, jangan, nggak boleh lo keluar-keluar begitu lo, Tok. Sana, main dalam sana. Ya udah di situ aja. Bab, Ibu minta maaf ya, Bab. Minta maaf kenapa? Ya, setelah Bibu pikir-pikir lagi, mungkin yang Babab lakuin itu benar. Mungkin si Aldi itu emang lagi butuh uang banget. Ya. Babab juga minta maaf sama Bibu. Seharusnya Babab itu ngomong dulu sama Bibu sebelum minjemin uang ke si Aldi. Tapi Babab penasaran, soalnya tumben tiba-tiba Bibu minta maaf sama Babab. Bibu kepikiran aja sama omongannya Po Eda. Emangnya Po Eda ngomong apa? Ya, Poeda bilang katanya Babab tuh orangnya baik banget. Babab tulus, ikhlas kalau ngebantu orang. Buktinya kayak gini aja. Padahal kondisi kita lagi susah, tapi Babab tetap mau minjemin uang ke orang. Ya iya tuh. Emang Babab orangnya baik dari dulu juga. Babab. Nggak usah sombong dulu. Mendingan Babab pikirin gimana caranya cari uang buat benerin genteng. Ya, baru juga senang sebentar. Udah galak lagi. Lagian Babab dikasih tauin begitu malah sombong, bukan introspeksi. Babab baik atuh. Mau gimana lagi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Si Aldi. Balikin duit kita. Iya, saya kesini juga mau balikin uangnya kok. Yang benar. Iya, Kang, benar. Alhamdulillah, saya dapat pinjaman dari saudara saya. Alhamdulillah kalau kayak gitu mah. Ya tapi lain kali jangan kayak gitu, Mas. Kalau emang Mas mau pakai uangnya, paling nggak ngomong dulu dong. Jangan main asal pakai terus habis itu ngilang. Yang penting mah uangnya udah mau dibalikin. Iya, maaf. Sekali lagi saya minta maaf. Saya hilaf. Ya udah nggak apa-apa. Yang penting mah uang kita bisa balik lagi. Ini, Kang. Kok dibalikin lagi ke saya, Kang? Ya, sekarang kamu ke toko material, beli bahan-bahan buat benerin genteng rumah saya yang bocor. Kang Krisna masih mau pakai jasa saya? Iya. Alhamdulillah. Ya udah kalau gitu saya pergi sekarang mau beli bahan-bahannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siap gerak. Kencang kanan gerak. Tegap gerak. Berhitung mulai. 1, 2. Lapor, apel siaga siap dilaksanakan. Laksanakan. Siap dilaksanakan. Istirahat di tempat gerak. Selamat sore. Mahasiswi-mahasiswiku, bagaimana hasil dari pelaksanaan kegiatan kuliah kerja nyopet yang apabila disingkat maka akan menjadi KKN yang telah kalian laksanakan pada hari ini? Permisi. Ya. Misi, Pak. Iya. Betul ini rumahnya Bu Cahya? Cahya itu anak saya. Belum ibu-ibu. Masih gadis. Oh. Ini KTP anak Bapak? Iya, betul. Tadi saya nemu dompetnya di jalan. Pas saya buka, cuma ada KTP sama kartu ATM, uangnya nggak ada. Tadi anak saya telepon, dia kecopetan. Ini sepeda yang kemarin diomongin. Iya, sepeda second. Iya, saya tahu. Kelihatan. Kopi? Iya. Kopi mix? Ya, biasa.